¿Quién? ¡Chucky! ¡Alice! ¡Alice! Debo encontrar a Alice. Ian, si ves a Chucky, hagas lo que hagas, no lo molestes. Chucky, ¿de qué estás hablando? Solo por favor, aléjate de él. Alice. Alice. Ian, Alice. ¡Mika! ¡Mika, qué demonios haces! ¡Mika, mírame! ¡Dame el hacha! ¡Dame la maldita hacha! ¡Por Dios! Mika, ¿qué has hecho? Ian, por favor, tú sabes que yo jamás... No. Ay, Dios.